le motho wa monna o kena tabeng ya lenyalo o lokela ho bo tseba sepheo le morero wa hao hobaneng Jesu na tseba sepheo sa hae. Jesu na tseba sepheo. Motho e motle, momamedi a ithatang, momamedi a bopilweng ka setshwantsho sa Modimo. Ha o sa tsebe sepheo sa hao, o sa tsebe sepheo sa hao, hore hobaneng o le lefatsheng mo, hobaneng o bitswa ntate, hobaneng yo. Jesu ha le dilemo tse 12 hopola mantswe a hae a ileng a bua ho batswadi ba hae ke tlo pheta sebetsi wa ntate. Hopola mantswe ano ha ke a lebale hobane ke ntho tseo motho ne o di ruta bana ha o santsane o le mosuwe. Ha ke lebale temana yeno Luka ya bobedi temana ke 49 bana ba ne ba bile ba khona ho etsa fela ka hlo ba sa ibale. Jesu na tseba identity ya hae, o na tseba identity ya hae. Jwalo ka mora wa Modimo ebile e le ngwana Modimo o ne a itseba nthweo o ne a itseba ho no sna mang kapa mang ya ka mmolellang o ne a tseba ke ka howa ha ile nga bolella batswadi ba hae hore ke mona tla phetha mosebetsi wa ntate. O tseba morero wa hao o tla tseba hore na o ya kae bophelo ha o tseba sepheo. Ha o tseba sepheo sao o na tseba mme o na ke a bolellwa le ke motswalle wa hae o na ke a bolellwa le ke mmaye ntate o bolella re ke mona o tla phetha mosebetsi wa ntate. Ha o tsamaya ho bo Luka 19 o fihla verse 10 o kgona ho fumana hantle le mono hore Jesu o na tseba sepheo sa hae hore o tlo etsa eng.
ha o kena bontateng jwalo ka ele nako yena ka jeno ho ketekwa bontate tshwantse bo tseba morero sepheo sa hao jwalo ka ntate hore ke tshwantse bo tseba ha o ya tlameha ho bolellwa ke metswalle ya hao ha o ya tlameha ho bolellwa ke ba o tsamang le bona mafelong a beke ha o ya tlameha ho bolellwa ke majita ya o shayanga senokono ka ile bona ha o ya tlameha ho bolellwa ke majita ao o fofakan le ona o le ntate o fofaka o sa tsebe hore na sepheo sa hao ke o le ntate o ikentse le 15-year-old o le ntate o ikentse le 22 o le ntate ngwaneso kore o tshwantse bo tseba sepheo sa hao tshwantse bo tseba hai tshwantse bo tseba sepheo sa hao e sengwe le mpandlana ha di e karenga o lekuwe ke namane e hlolehang kere le o sila jwang mo bojang fumane hore ke wena mona ntate kore o etsa hore bana ba ntseng ba hola ba bashemane ba kene dithethefatsing ba kene jwaleng ba etse ketso tseo sa o ba sebedise o ya thuba matlong a batho o ba sebedise ho etsa diketso tse swabisang o ba sebedise ho etsa manyala lefatsheng mona ka nako o ntate ntate o nka ngwana motho o mo sebedisa ho rekisa dithethefatsi o nka ngwana motho o mo sebedisa hore a ye dikolong a ilo rekisa dithethefatsi a bolaye bana ba batho ba bang ka nako eno o ntate lebitso lena fela ntate ha o sa tsebe sepheo sa hao o tla etsa mehlolo o tla etsa ntho tse mmakatsang lefatsheng mona. Holy is the Lord God Almighty. The whole earth is filled with His goodness. High He is set apart. So we sing to Him. Ntate tseba sepheo sa hao. Ha o le ntate ngwaneso ye jwalo ka letsatsi la bontate o lokela ho be le tjhebelo pele ha o le ntate ka lapeng o sena tjhebelo pele lelapa la hao leno le tla tsamaya le lahleha hobane o ntate ya senang tjhebelo pele o ntate ya senang diplane o ntate ya senang morero ya senang sepheo bophelong ba hao ntate ya nang le sepheo o tla bona ka lelapa la hae o tla bona ka bana ba hae o tla bona ka bophelo bo wa bophelang hore monne o na le sepheo hore hobaneng e le ntate ha o le ntate o sebetsa modimo o file mosebetsi ntho engwe lokelang o itsebe jwale ka ntate ke tsela ya ho sebedisa le tjhelete le hona ho boloka tjhelete le ho etsetsa bana ba hao bophelo o ba etsetsang bana bao hobaneng o etsa bana o tseba hore ngwana mme ke mona modimo o file mosebetsi wa sebetsa empa ha hona le tjhabelo pele hore he banna ha nka shwa bana bana ba tla phela jwang mosadi ena o tla phela jwang ntate wa sebele ha na hore mosadi wa o tla ratana ha ka shwa ha na hore mosadi wa o tla nkuwa ke banna ba bang ha ka shwa ba kanna ba monka o ntso o phela man
o ntse o tonne mahlo jwalo ka serurubele jwalo ba monka ba ka nna ba monka hobane o na le kelello o sa tlamehang gore o be le yona ha o shwele man. When you are dead you are gone. Howling that bear, how many insurance? O mo behele yena mosadi enwa ye o naganang gore o tla nyalwa o tla bo le kae ba le bitla le tla be le o pompile le o kwetse molomo. Ha o le ntate tshwantse be le tshebelo pele tshwantse bona bana ba hao bana le mohlang o song o shwele o ba siele ho hong ho itseng o a sebetsa modimo o file mosebetsi. Ha o le ntate o lokela o ba le tshebelo pele be le sepheo tloela o nahana manyalana o ntso wa nahana a o a tholang mona dikaleng mo o tsamang teng o foswa ka dikala. O fumana kore o le ntate modimo a bile a itse ho wena jwalo yenwa ke moadima le dikgwebo e re ha ntate eno a tsamaya bana ba sale ba lwana ba tseka dikgwebo tsone hobane ntate a sa ka hlophisa dintho e sale ka nako ho sa khathaletse o ba dile kapa wa bala man. Ho na le bontate ba sa balang ba hlophiseditseng bana ba bona dintho ka tsela e makatsang ho feta rona re ikentse di clever mona re badile. Ho na le bontate ba na le matlo a matle hampe ana a sa kena sekolo a sa ithuta le ho ithuta empa o fihla ha hae ntlo ya hae ya benya. Ntate ya neng a sa kena sekolo ho na le ntate ya kenneng sekolo a bile a le dipurapera a le dintho tsena kaofela tsa mo sheba ha hae ba shera kopi ya tie. Ke ntate ya neng a sa bala next tsamaya o lo feta o ntate mong ho thwe ke ntate mamang ha tsebe le ho ngola ha tsebe le ho etsa tsa mo sheba hore ha hae ho jwang. Tsa mo sheba ha clever yane e buang sekgowa e buang King George tsa mo sheba hore na ha clever yeno ho jwang. Tsa mo sheba ke Maria hana le dikobo tsena tse reng shomporompiri hana le dikobo tsena tse reng kore mosadi mo robetseng a futhumale futhumale mosadi hana le electric blanket hore pele ho lo robalwa a ithetse a re choko ba kene ka dikubong ka mono le mme ho le monate ho futhumetse ho le morebe ho le mondokira. Robatsa mosadi le bana ka dikobo tse hlabang tse kareng tseo ba kileng ba re phuthela ka tsona ka diseleng kobo ya diseleng e hlabang o rekele ngwana motho kobo ya disele e hlaba ngwana motho ka mmele o motle o tshaswang ka mafura bophelo ana ile o hlajwa ke ha o le ntate man ha o le ntate o tseba sepheo sa hao o a sireletsa o etsa bana ba hao hantle o etsa mosadi wa hao hantle o ntate o etsa lelapa la hao hantle o na le sepheo. Nna ha ke tsamaile motswalle ya reng ho nna ha nna ke a tshaba tau ka nnete ha ke batle ho ba le di-insurance etsa bophelo ha ke batle le ho etsa eng mosadi eno a ka nnete ha nka shwa ha ka nyalwa mo ha o qala o tjho jwalo fela
ke ra o tsebe ya o nyetswe ntse o phela o tsamaya pela ka mona. Ha o le ntate o nyetse hey ha o le ntate o nyetse mosadi ya na leng bana a ke re mo nyetse mosadi o le yena a dumetse hore o monyale ka bana ba hao ha o tlameha ho lebala bana ba hao ntate bana ba hao ha o tlameha ho ba lebala ha o le ntate le yena mmeyano wa bana ba le ba hao ba le o mo fe ntlo a tla phele bana ba hae le bona ba be le bophelo mo ba ka phelang teng. Ai motho motle ha o le ntate tshwantse o tshwane le Jesu ke nnete motho motle Jesu yena o na le perfect ka tsela e makatsang ne le ngwana modimo ke ngwana modimo ha o le ntate ngwaneso o ntse o tseba hore o matsama a kena mona a kena mane ha ona mo sa jalang sefate teng mona ha o fihla mane o jetse sefate ha o fihla mane o jala sefate hlokomela bana bano ba hao bano o ntate ba hlokomele o ntate ba hlokomele a ke re o tsamaile o jala difate hohle mo di a nosetswa difate tseno di tle di hole ba hlokomele. Mametse lenaneo la Makgulong A Matala Mama Happy Motaung dumela Jole wena khomong dumela Jalisho dumela Maremo Fokenga ke a leboha ha o mametse Thabang Moagi Mothibe Nthabiseng Sefako le wena Florina Mahlele le wena Morgana Mankopane le kwala Samuela Moeti ke a dumela go ha o le ntate o ile wa kena mono jwalo wa kena mo jwetse le yena o dulang le yena hore hey oh sosh ke na le bana my sister ke na le bana ke entse Kaizer Chiefs ka ntle ka mona ke entse Orlando Pirates ka ntle bana ba no tshwantse ke ba hloko mo jwetse o ska mo patela wa ba ntate ya leshano mo jwetse sa ferhar ha o rata o tla tlameha ho rata le bana bano ba hao ntate ha o rata o tla tlameha hore a o rate le bona bana bano ba hao le tsona tshitshidi tseno tsa hao le ona mathatano a hao ska ba docha bana ba hao o ska ba docha bana ba hao ha ba doche a ke re ha no le lakaneng tsa pao no sa doche o no le lakaneng tsa pao a wa ka wa docha Pao Street a wa ka wa balehela Pao Street a wa ka wa bea Pao Street strateng o ile wa tsamaya wa ba Pao mono street mo ho sna mang kapa mang ya o sututsang hore o ye Pao Street o iketse man. Lapa le bana ba hao ha o latjwa lapa le bona o ntate ha o etsa jwalo o ntate ha o etsa jwalo
o ska tla jwetsa mosadi ha ke khole next ha re khole next wa tswa mosadi wa ka o ntse re go bana o ska thetsa le bana man man o be ntate ya ha o khona o ba etsetsa hona ba etsetse ha o hloleha go ba etsetsa hona ba bolella hore o a hloleha bana ba tla o hloya ntate wa ka ba o hloile leshano ba o hloile o ba thetsa ba o hloile o se tshepahale ba o hloile go bapala ka bona ba tla o hloya ke o jwetsa nnete o sebetsa o gola tšheletengane ke nnete wa e gola tšheletengane empa bona gore na ka tšhelete eno e nyane eno o etsa eng ka yona tshwantse o be le vision go na le bontate ba sa balang jwalo ka wena empa malapa bona phela ha monate ampe emli maemza mafa ke a kgolwa o dutse le nna bojwalo kgang o dutse le nna Pete Khatebe o dutse le nna wena le Tukile Mashego wena Gaddafi Lucas ke na le wena ke a bona Kethiwe Ditabe ke a bona wena Diana Mphuthi ke a bona hle Victoria Lefaka ka nnete ntate wa ka kore ha o le ntate tshwantse o tsebe sepheo sa hao tshwantse o se tsebe motho ene mme go ba ntate o batla tšhelete go ba ntate go batla senokonogo go ba ntate go batla senokonogo sebetse o lebale dintho tse ding ha mathata le ha o nwa jwala o botloele jwala o be ntate ka tlung tshwantse o tsamaya lo patala dikoloto majwaleng mona nkeke ka kolotisa jwala nna le kgale ke kolotise jwala ka bana ba ke lo kolotisa jwala ibe ke a tsamaya tje ke na le account ya jwaleng ntho e ntahang e tsang ske ka tseba hore ke a kae ka bophelo nkeke ka kolotisa botawa nna nkeke never nkeke ka kolotisa botawa le kgale ha o le ntate o ske wa kolotisa botawa wa patala botawa ke beha jwalo ke botawa hao batho jwale bana ba ntate a kora ko mphe mabitso a ngwaneso leboang ke a mmona tladi mokgotsi ke a mmona maine ke tla ho wena moagi a re jo ntate Thuso wa ntlhaba ka ba ka tlola mo ke ditseng teng lebo mahapa moipone re bua ka bontate mona re bua ka bontate o ya ba le ha o tloa Lesotho kwana o sia bana o ntate o ba sile le mosadi ena wa motho a etseng kore ka black ACC eno ya hao o isileng ka Lesotho a etseng mosadi ena wa modimo a etseng ka o ntate o ba lehela ka mona ka Mzansi ka South Africa o sia bana ya bana ba ka ke tlo le zamela ke tlo le phandela ha o khutlile o khutla o tloa mono mo phandong ono wa ono ha salo phanda ho tloa ho bulwa di mine o ntso o phanda le kajeno mine ibile di kwetswe o ntso o phanda le kajeno o phanda ha o phanda o khutlela dladleng ha o phandi fela o phanda o dulo ntso o tsikela ka mona o sa tsebe rena o ya kae o dulo ntso o theosa o nyolosa o tlala di trata bana ba be ba o qale o palame ba isikile ba re ikenye di festere ba isikile eo palama bicycle mo re palamang dikoloi tse ntho tsa ditaere tse phatlolang dikontiri o ntse o palama ke bicycle o bapala ka bophelo mona suile bana o ba sile kwana o ba leile o ile o phanda o ntse o phanda ka jenne wena tsapsa dumela le madile mo morapedi dumela e re ke kopanele ntate Maine motho a re o ile o phanda o ntsa phanda le ka jeno ha so khutlele hae ha e sala tswile mane phamong mane a ile o phanda Gauteng ibile ha o sana mabone o utlwa o thwe motlakase o tingwe o ntsa phanda o phanda kae motlakase o timme Maine dumela o phanda kae ntate Motaung
o phanda kae ha sa utlwile Lesotho dimane di so kwalwe bo harmony bo dukuludeke ha bane ba qala le ka jeno lena o ntsa phanda sugar man o ntsa phanda le ka bana ke ba le ba 4 ba 5 Lesotho man wa sokola mosadi wa modimo ka bana ye itentwe jolo motho a hlolele o nkela bana ba hae le mosadi di-insurance tse tla re motlhang a shwileng bana ba tle ba la ba di jile ha hona taba o sa di bona o tsamaile motho a re ke tshaba gore o tla dija le banna ba bang nna motho a tsho jalo pela ka maine ke re hey wena sutha pela ka ntate wa ha ke batle motho a tlo nkenya moya wa bosatane